htaꞈ gu ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui liꞈ hkawˇ bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ k'oˆ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ pawˆ htaꞈ k'a k'oˆ ve aꞈ jaˇ htaˇ ngaˬ hui bon lawˬ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ciˇ ve yoˬ le. Bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ. Bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ. Bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ. Awˬ to nyi ma co ha G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Dawˇ haˍ tuˬ ve, dawˇ haˍ tuˬ ve, g'a iˉ g'a nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'a sheˍ. Bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ. Bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ. Awˬ to nyi ma co ha, awˬ to nyi ma co ha G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Dawˇ haˍ tuˬ ve, dawˇ haˍ tuˬ ve, g'a iˉ g'a nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Awˬ to nyi ma co ha G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Dawˇ haˍ tuˬ ve, dawˇ haˍ tuˬ ve, g'a iˉ g'a nuˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Teˇ geh mvuh sheˍ. บรรยากาศ maˍ laˇ chehˇ ve chi teˇ hkui, bon lawˬ uˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ teꞈ le awˬ hk'aˇ gu chehˇ-oˬ ve le. Hk'e k'o, bon yehˬ hk'aw chehˇ-oˬ ve naˉ, yaꞈ nyi awˬ chaw taˍ nawˬ-e le, taˍ nawˬ-e ceˇ caˬ k'oˆ ve, taˍ nawˬ-e k'oˆ ve ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve le. Maˇ heˆ sheˍ k'o maˇ lawˇ hk'awˆ, hk'a lawˬ ceˇ nawˬ haˉ k'ai ngaˬ cawˇ ceˇ. Bon lawˬ uˉ k'oˍ pui ve, taˍ te yuˬ te chehˇ-oˬ ve le, chi teˇ hkui taˍ nawˬ-e ceˇ caˬ, 27 pun chi pawehˇ taˍ chehˇ-oˬ ve mehˍ. บรรยากาศ maˍ laˇ ve ngaˬ hui laˇ ve Yaˇ miˇ haˉ ehˉ teˇ maˬ chehˇ a ve chi, hk'aˬ ve laˇ, hk'aˬ ve le, saˍ laˍ naˆ hk'aˇ suh kehˬ ve laˇ. Saˍ laˍ naˆ hk'aˇ suh kehˬ ve hawˬ hpaˇ yaˇ ceˇ awˬ saˍ laˍ naˆ hk'aˇ suh kehˬ ve hawˬ hpaˇ yaˇ ceˇ laˇ, hawˬ hpaˇ yaˇ yoˬ laˇ. Zuhꞈ hk'awꞈ laiˉ pawˆ yoˬ kaꞈ le hkawˇ k'a la cawˬ ve le, yaˇ miˇ haˉ ceˇ. Awˬ hk'aw mvuhˇ kuiˬ teˇ hpaˍ ka nyi tiˉ leh naˉ, mvuhˇ kuiˬ teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui taˍ naˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ha lehˬ tuˬ jaˇ ve teˇ shiˍ ve pawehˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'aw k'o, ngaˇ hk'awꞈ hk'e naˬ gaˬ dawˇ ve kaꞈ leˇ laˇ ve, ngaˬ hui liˇ ci bon chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ gu leh te daꞈ leh, ngaˬ hui G'uiˬsha bon naꞈ laˇ ve, caˬ suhˉ caˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ, caˬ suhˉ caˇ ve kaꞈ teˇ ceuˬ yoˬ naˉ. Caˬ suhˉ caˇ ve awˬ yanˇ htaˇ maˇ heˆ ve liˇ ci bon chiˇ mvuh ve chi ngaˬ hui ve a ciˉ, ngaˬ hui taˍ naˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve a ciˉ hpehꞈ ve pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui liˇ ci bon chiˇ mvuh pawehˇ kaꞈ te cawˇ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ moˍ puiˉ piˇ cawˇ, G'uiˬsha htaꞈ bon piˇ cawˇ tehꞈ ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ te cawˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui liˇ ci bon chiˇ mvuh pawehˇ htaꞈ te tuˬ awˬ pehꞈ nyi awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve awˬ pon, chi hk'awꞈ nyi heˆ leh 23 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, kuˬ piˇ paˇ piˇ a ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ leh awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ ca baꞈ lo chehˇ ve, ceˇ haiˉ laˬ ve maˇ k'oˆ, ceˇ mehˍ laˬ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, leh teˇ g'aˇ teˇ a mvuhˇ hk'aw lo chehˇ ve, leh a mvuhˇ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, gaˬ la taˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ha leh k'a ha yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'o yaꞈ nyi gaˬ la taˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ peu chehˇ nyi gaˇ ve yoˬ. A ciˉ laꞈ sheh chi maˍ laˇ sheˍ le, tuˬ tuˬ mvuh g'a chehˇ hpehꞈ haˍ heˉ. Awˉ lawˉ peu teˇ moˍ hk'a, ห้วยยายไซครับ หมู่คริสเตียนห้วยยายไซครับ ขอยกมือขึ้นหน่อยครับ ห้วยยายไซ โอเค laꞈ sheh htaˇ ha lehˬ piˇ sheˍ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o, หมู่คริสเตียนนานาพรครับ ยกมือขึ้นหน่อยครับ หมู่ย่านานาพร นี่คือตำบลสันต้นเมอร์ เป็นคริสตจักรแรกในตำบลสันต้นเมอร์นะ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e k'o, lehˬ ngaˬ hui leuˉ maˇ g'a ve ngaˬ hui taˍ naˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ติดตาม chehˇ ve leh Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve, leh ngaˬ hui taˍ naˍ chaw cawˬ maˇ jaˇ la k'o yawˇ ติดตาม chehˇ ve, leh hk'e k'o, laiˉ pawˆ g'a kaˇ ve ceˇ saˍ laꞈ k'oˆ ve saˍ laꞈ ca hk'aˇ bon saˍ laꞈ hk'aˇ bon kaꞈ, laiˉ kaˇ awˬ hk'aw tawˆ htaˇ ngaˬ hui taˍ naˍ liˇ ci shiˍ caˇ mehˍ jaˇ uiˍ jaˇ, leh liˇ ci cehˬ hawˉ taˇ k'ai ve yaˇ ehˉ k'oˆ k'o ceh teꞈ k'oˆ k'o k'oˆ k'o chaweh la kaꞈ k'oˆ k'oˆ k'o, te taw ngaˬ hui ve liˇ ci chi ve, ngaˬ hui taˍ naˍ ve teˇ maˇ heˆ, ngaˬ hui ponˬ hteuꞈ ve liˇ ci teˇ hpaˍ g'a ga ประชาสัมพันธ์ laˇ chehˇ ve awˬ pon, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ kaꞈ nawˬ ve บริษัท teˇ hpaˍ htaꞈ สถาน teˇ hpaˍ g'a caˇ k'o laiˉ sehˉ peuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ hk'aw maˇ peuˬ peuˬ kaꞈ le hk'e ประชาสัมพันธ์ laˇ pa taw ngaˬ hui taˍ naˍ liˇ ci chi ve awˬ meh bvuhˬ k'ai leh awˬ hk'e teˇ hkui laiˉ kaꞈ laiˉ kaꞈ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ leh ca vuiˬ la chehˇ-aw. Ca vuiˬ la leh awˬ hk'e mvuhˇ hk'aw lo k'awꞈ hawˉ tawˍ e ve le, ส่งต่อ ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve g'a cawˬ. Leh chi teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ ve teˇ pawˆ teˇ shiˍ hk'a gaˬ ca ve yuˬ la teˇ hpaˍ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peuˬ ve chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ kaˍ lo te leh hk'e caˉ daꞈ laˇ ve g'a ประชาสัมพันธ์ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve le, saˍ laꞈ ca hk'aˇ bon leh saˍ laꞈ ma na hk'aˇ bon teˇ ca kaꞈ laꞈ sheh htaˇ ha yuˬ piˇ a sheˍ leh a ciˉ teˇ maˬ pehˇ chi g'a k'o, laiˉ pawˆ ngaˬ hui mawˬ le, Laˇ huˍ yaˇ geh lo k'ai ve Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, bon jaˇ leh tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, hawˬ hpaˇ yaˇ nyiˇ kaꞈ shehˆ kaꞈ maˇ gaˬ la law k'oˆ ma le, yawˇ kaꞈ kanˉ cawˬ leh ceˇ, kanˉ cawˬ leh laˬ maˇ gaˬ law tehꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi chi shinˉ nyi hpehꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ piˇ paˇ piˇ k'o, hk'aˬ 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 cawˬ kaꞈ a shu kaꞈ shinˉ nyi k'o bon lawˬ cawˇ leh, leh saˍ laꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo bon lawˬ leh ceuˬ ve le, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ k'o hpehꞈ a hehˉ dawˇ leh ngaˬ hui Hkriꞈ hawˬ hpaˇ teˇ hpaˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ piˇ paˇ piˇ a ve yoˬ. Teˇ cawˬ yaˇ kuˬ daꞈ k'o a ciˉ hpehꞈ a hehˉ dawˇ leh, hawˬ hpaˇ hk'aw chehˇ ve k'o ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ chi ngaˬ hui hawˬ hpaˇ yaˇ teˇ hpaˍ le, yaˇ cuˬ shi yaˇ teˇ hpaˍ, haˍ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ, caˇ cuˬ shi puiˉ tuˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ. Oˇ teˇ hpaˍ kaꞈ liˇ ci shiˍ caˇ gaˇ ve shiˍ shiˍ g'a caˇ piˇ tehꞈ dawˇ ve, pa taw leh hk'e ngaˬ hui hawˬ hpaˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ oˬ ve caˉ daꞈ kuˬ piˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, awˬ nu teˇ g'aˇ k'o hk'e yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve le, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve, Liꞈ hpu maˍ leh เกษียณอายุ ve, a shaꞈ peuˬ leh a shaꞈ 65 hk'awꞈ gaˬ leh hk'e jehˇ ve jehˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, leh a shaꞈ hk'e liꞈ mehˆ ceh ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ to awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ maˇ mawˇ maˇ kehˉ shiˍ ve awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ pa taw, Liꞈ hpu maˍ chehˇ ve saˍ laꞈ Hpiˇliˆ kaꞈ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Hpiˇliˆ tuˬ maˍ pehˇ ceh laꞈ sheh htaˇ yuˬ pehˇ sheˍ. Yawˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve yoˬ. Saˍ laꞈ Hpiˇliˆ chi yawˇ maˍ ve Liꞈ hpu chi maˇ ve ประวัติศาสตร์ leh teˇ cawˬ laˬ zuhˬ maˍ le. Oˇ teˇ hpaˍ maˍ k'o yawˇ teˇ cawˬ laˬ zuhˬ maˍ caˉ daꞈ leh hk'e awˬ shiˍ awˬ nu awˬ lawn caˉ daꞈ leh yawˇ na g'a jaˇ ve, htaꞈ yawˇ tawˇ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon yawˇ htaꞈ tuˬ pehˇ ve yawˇ kaꞈ laˬ pa taw ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ g'aˇ k'o hk'e ngaˬ hui ผอ. le, Liꞈ hpu cawˇ yehˬ ve ผอ. leh ว่าที่ผู้ประสานงานภาค hpehꞈ chehˇ ve อาจารย์ณัฐสิทธิ์ leh laꞈ htaˇ ve teˇ hk'e yoˬ. Teˇ g'aˇ awˬ hk'aw Liꞈ hpu cawˇ yehˬ ve ผอ. ผู้อำนวยการ hk'e อาจารย์บุญรัตน์ htaꞈ k'awꞈ laˇ shaˍ k'a hteh caˇ ve, อาจารย์ณัฐสิทธิ์ yawˇ hk'e ผู้ประสานงานภาค laˇ shaˍ k'a hteh ve, law k'o ผู้ประสานงาน G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ k'ai leh, yawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve ครูศาสนา อาจารย์ณัฐริกา ยกแขนหน่อยครับ บุญธริกา le บุญธริกา heh pa leh yawˇ kaꞈ le na na paw ve teˇ cawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ teˇ g'aˇ cawˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yoˬ. Hk'e ราชการ kanˉ te chehˇ ve, ราชการ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo hkunˉ Aˍmeˍriˆkaˍ le, hkunˉ yaꞈ hkunˉ yaꞈ te a ve, hk'e k'o yawˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve hk'oˆ lo G'uiˬsha co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ le. Ngaˬ htaꞈ yawˇ ve saˍ maˇ juˇ ceˇ caˬ saˍ laꞈ hk'e maˍ laˇ ve k'oˆ ma kaꞈ cheˇ k'ai laˇ ve, yawˇ bon yehˬ te tuˬ ve k'oˆ ma maˇ cawˬ ceˇ k'oˆ ve maˇ lawˬ laˬ. Saˍ laꞈ k'oˆ pehꞈ hpu maˇ lawˬ shiˍ taˇ te shiˍ k'oˆ ve kaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo te k'oˆ laˇ ve ceˇ k'oˆ ve, yonˍ ve awˬ hk'aw maˇ heˆ, nawˬ hui yonˍ maˇ cawˬ laˇ k'oˆ laˇ ve te te a ve, chi hk'e te k'o chi hk'e awˬ mvuhˇ G'uiˬsha bon naˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve, a jaˇ ve, ผอ. โยชู le, ยุทธจักร ยุทธจักร le, ผอ. mehˍ le. Oˇ htaˇ yawˇ hk'e maˍ laˇ ve ngaˬ a tuˬ jaˇ ve, yawˇ ผอ. te cawˇ yehˬ hk'aw k'o mvuhˇ shawˉ naꞈ k'o hpeˇ chaˇ k'a beuꞈ k'o Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve k'o hk'oˆ bon tcuh law k'oˆ maˍ laˇ ve k'o, teˇ yanˇ teˇ hpaˍ hk'e te k'oˆ ve, chi shu lawˇ kiˍ k'o hpaꞈ ve hpaꞈ hkawˇ yaw le yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ผอ. te chi k'o yawˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve k'o hk'oˆ bon tcuh tcuh k'o teˇ yanˇ teˇ hpaˍ, hk'e k'o G'uiˬsha htaꞈ haꞈ jaˇ, co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ jaˇ ve, henˇ yuˬ daꞈ jaˇ ve ผอ. teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ teˇ hkui yawˇ kaꞈ จังหวัดเชียงราย awˬ hk'aw lo ผอ. shawˍ ve naˍ baꞈ teˇ g'aˇ ve ceˇ, hk'e k'o Kaˇlaˇ liꞈ Kaˇlaˇ hkawˇ shawˍ kaꞈ, hkunˉ yehˬ kaꞈ naˍ baꞈ teˇ g'aˇ k'o yaꞈ nyi yawˇ kaꞈ Kaˇlaˇ liꞈ hkawˇ teˇ maˬ piˇ sheˍ hk'a maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ ce, gaˬ laˇ tuˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o gaˬ la taˍ ve awˬ kaꞈ teˇ hpaˍ cawˬ law le. Vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lo laˬ teˇ hpaˍ cawˬ, a viˉ a puˉ a pi teˇ hpaˍ cawˬ, sha le a puˉ na de awˬ hpfuhˇ le, laˬ chehˇ a mawˬ bon jaˇ mehˍ le. Ceˇ mehˍ laˬ ve, bon te ceˇ mehˍ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ, ceˇ mehˍ laˇ ce chaw teˇ hpaˍ laˇ k'awꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Ceˇ mehˍ laˬ ve chaw teˇ hpaˍ laˇ k'awꞈ chiˇ mvuh sheˍ, ceˇ mehˍ laˇ ce. Ceˇ mehˍ laˇ ce mawˬ ve heh lo lo. Ceˇ heh hpawˇ laˬ ve chaw cawˬ laˇ. Ceˇ heh hpawˇ laˬ laꞈ k'awꞈ miˇ baˬ paˇ laˬ ve chaw mawˬ sheˍ, miˇ baˬ paˇ laˬ ve k'o laꞈ k'awꞈ chiˇ mvuh sheˍ. Laꞈ sheh chiˇ a nyi sheˍ, taˇ maˇ chiˇ mvuh kaꞈ. Awˬ baˬ mvuhˇ a law le, laˇ oˬ laˇ oˬ naˆ leh, yaꞈ bon jaˇ, awˬ baˬ mvuhˇ a law. Maˇ chiˇ mvuh daꞈ kaꞈ, awˬ bon jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui hk'aˇ ve hu hpu hpu mawˇ kaꞈ taˍ la pa taw, hk'e k'o awˬ hawˉ na gaˬ la ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'e laˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ teˇ hkui awˬ meh maˇ g'a hteꞈ laˇ kaꞈ, hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ mawˬ daꞈ tuˬ pa taw, hk'aw htoˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh maˇ g'a caˉ pa taw le, awˬ meh maˇ g'a nehˆ g'a leh maˇ haꞈ yuˬ laˇ kaꞈ, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ sheˍ mehˍ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo caˉ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui gaˬ la teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ shiˍ pa taw ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw ve awˬ lawn teˇ awˬ leh na gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ peuˬ teˇ g'aˇ chi ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw ve ผู้ใหญ่บ้าน le, ผู้ใหญ่บ้าน aˉ san meh ve le. A ciˉ tuˬ a viˉ sheˍ ผู้ใหญ่บ้าน k'oˆ law, aˉ san, aˉ san ve Laˇ huˍ yaˇ yoˬ. Laˇ huˍ yaˇ bon yaˇ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Choˬ kaꞈ oˇ hk'aˆ hk'aw chehˇ ve yawˇ ve awˬ pa kaꞈ choˬ kaꞈ chehˇ leh a shaˍ leh a ve, nyi g'aˇ teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui สบต. kaꞈ hpehꞈ k'o, chi ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเวียงฝาง kaꞈ hpehꞈ ve, a ciˉ tuˬ maˬ viˉ sheˍ, chi kaꞈ yawˇ ve ท่านอัศวิน ve le, ประธานสภา ท่านอัศวิน พุทธิไพศาล yawˇ ma awˬ viˉ awˬ nyi mehˍ, อบต. awˬ viˉ paˍ, po lonˉ awˬ nyi paˍ le. Chi na g'a piˇ tuˬ shehˍ laˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˇ laˬ jaw pa taw le na g'a piˇ gaˇ ve. K'o bon jaˇ hpehꞈ sha le, teˇ ceuˬ laˇ yaꞈ ve mvuhˇ miˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve k'oˍ meh leh ceuˬ teˇ hpaˍ k'o caˉ daꞈ pa taw, Laˇ huˍ yaˇ hpehꞈ pa taw, taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ kaꞈ yaˇ miˇ yaˇ nehˬ kaꞈ nawˬ te daꞈ g'a ve, chaw uiˍ teˇ hpaˍ cawˬ pa taw ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw kaꞈ พัฒนา la ve, iˉ shiˍ liˇ ci chi ve awˬ meh bvuhˬ pa taw leh hk'e สจ. อบต. teˇ hpaˍ g'a laˬ leh hk'e saˍ laꞈ saˍ lonˉ laˇ yaꞈ k'aw hk'a maˇ daꞈ tuˬ gu te laˇ chehˇ awˬ meuˇ meuˇ nawˬ iˉ shiˍ k'o k'awꞈ k'ai, hk'e te chehˇ teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ ve G'uiˬsha k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ teˇ hpaˍ kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve yoˬ le. Caˉ leh G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, teˇ hkui taˍ leh ngaˬ hui teˇ geh oˉ k'oˍ pui bon loꞈ htaꞈ teˇ geh taˍ k'ai veuˬ. Awˬ bon te leh hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ huˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw tuˬ yoˬ. G'aw peuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ caˉ leh lawˬ peuˬ bon teˇ geh k'awꞈ mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Mvuhˇ naw yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ te taˍ ve uiˍ jaˇ daꞈ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon, yawˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Yeˍsuˆ bon hkawˇ teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ-oˆ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peuˬ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ te ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon sheˍ. Teˇ geh caˉ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi to lawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ bon shiˍ k'ai leh, shiˍ laꞈ chehˇ a leh bon laˇ tuˬ awˬ pon le, saˍ laꞈ ma bon nyi htaˇ teˇ kaꞈ bon shiˍ k'ai tuˬ yoˬ. ถ้าเราร่วมใจกันอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าในการนมัสการด้วยกันนะคะ สรรเสริญสาธุการแด่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด พระองค์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินนี้ พระองค์ผู้ทรงเป็นเจ้าของสิ่งที่พระองค์ทรงสร้าง วันนี้เราทั้งหลายได้พร้อมใจกันมาสถานนมัสการพระองค์ เพื่อจะระลึกถึงและพระคุณของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระเจ้าข้า สิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา เราขอมอบถวายแด่พระองค์ และทั้งกายใจและชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อจะนมัสการพระเจ้า ขอให้ชีวิตของเราเป็นเครื่องของบูชาแด่พระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดสถิตอยู่ด้วยและทรงนำตลอดการนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรเหนือรายการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรายการพิเศษเพื่อเราจะสรรเสริญนมัสการพระองค์ รายการแห่งการหนุนจิตชูใจผ่านทางถ้อยคำของพระเจ้า ขอพระเจ้าสถิตและทรงนำชีวิตของเราทั้งหลาย ที่จะจำเริญขึ้นผ่านทางพระวจนะของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่เข้ามาในสถานนมัสการพระเจ้า จะได้รับกำลังใหม่ รับการรื้อฟื้นใหม่จากพระองค์ กายใจที่เหนื่อยล้าจะมีกำลังใหม่ที่มาจากพระเจ้า ผ่านทางการนมัสการสรรเสริญและยกย่องพระนามของพระองค์ เราจึงร่วมใจกันอธิษฐานขอพระพรเช่นนี้ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน Bon lawˬ tuˬ ve bon kehˬ piˇ hk'aˇ suh teˇ hkui hk'a mvuhˇ liꞈ naˍ baꞈ k'awˇ htaꞈ teˇ geh k'a leh G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ.